Bekudityenwe kubhiyozelwa ubomi bendoda eyayiluphawu lwemanyano nokuvuselelwa ngokutsha kweqela leANC. Ekuqaleni kwale nkqubo umama uDimpho Hani noyinkosikazi kaMfi uHani uthethe phandle ngelichasene nokusetyenziswa kwezindululo zesigqeba esiphezulu seANC kulo msitho womyeni wakhe, ingakumbi eso sithi amalungu alo mbutho atyholwa ngezenzo zorhwaphilizo mawathi gubucala. I would suggest let's not bring the discussions from the NEC onto this function. That's my plea. Here we are going to be united because we are all ANC. We should not have factions. Kodwa kwimizuzwana engephi emva koko uSosiba jikelele weSACP ugqirha Blade Nzimande khange afihle amakhuba kulinywa ngongathi akawuvanga umyalelo kamama uHani. Lo kaNzimande ulibeka latsola elithi xa kukhunjulwa umfi uHani kumele kuthethwe inyaniso zodwa. Ugqirha Nzimande uthethe phandle ngokusetyenziswa gwenxa komkhonto wesizwe. Ngaphambili amagqala omkhonto wesizwe agrogrisa ngelithi aza kumisa ngxe yonke into kweli akhusele lowo ebesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma ukuba uyabanjwa ngokungaveli kwakhe kwikomishoni kaJaji Zondo. We also want to say that we must, standing here, given who Comrade Chris was, that we condemn very strongly the factionalist abuse of the name of Umkhonto wesizwe. MK would never mobilize in support of some leaders against other leaders of the African National Congress or the alliance. Usadolophu womasipala wasekuruleni umnumzana Mzwandile Masina naye uyitshaya isaqhuma emva kwezintetho zikagqirha Blade Nzimande esithi makungasetyenziswa imisitho ekumila kunje ngendlela igwenxa. You can't in the same sentence speak the unity of the ANC and divide it, and you think we will be confused. We reject in the strongest possible term any attempt, and we request that the ANC and its structures and the alliance must find a way in which they can deal with their internal issues. Ukanti umongameli weANC umnumzana Cyril Ramaphosa wethulele umnqwazi umfi uHani ngokuba ngumzekelo omhle wemanyano. If we work together to destroy the demon of division amongst us, Comrade Chris Hani will continue living in our hearts and in our minds if we put the interests of our people above our own personal interests. Kwabaninzi ebebezimase lo msitho ukusweleka kukamfi uHani isalinxeba elinzulu elingasayi kuze liphole.